Ulama warisatil anbiya. Apa yang diwariskan oleh Allah, oleh Rasul? Waréh Nabi. Ha. Jadi, waréh Nabi nyoe na hal nyang geupeuwaréh lé Nabi. Al-ilmu. Ileumèe peue? Ileumèe nyang sidék. Ileumèe nyang amanah. Ileumèe fatanah. Ileumèe tabligh. Dan dia sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibarat geupeugah, kiban lôn neuk seumayang. Seumayang lagèe lôn seumayang. Kiban ulama waréh lôn lagèe lôn. Lôn waréh. Waréh lôn. Dibenci. Nabi kiban dibenci. Dibenci, dicaci, dimaki. Itulah waris Nabi. Tapi dia tetap mengajarkan amanah, siddiq, tabligh, dan fatanah ada pada dirinya. Dan berani, tangguh. Dia siap menghadapi ujian. Intinya punya ilmu. Karena alim, amal, ulama. Oh, bukan alim, ilmu, alim, ulama. Saboh. Ha, ka troh masa? Ka, kan uroe nyoe troh masa. Bak nèk dan nyoe phon ka troh masa Teungku. Cuman berjalan padum masanya. Trép Teungku masanya, 100 thon. Tapi nyoe ka bak ujong Teungku. Nyoe beusadar droeneuh. Nyoe ka bak ujong. Padum berjalan masa nyang geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan? 1924 Teungku. Dari idéh phon, dari 1924 sampai uroe nyoe. Berarti nyoe ka jitamong fase keupeuet. Fase padum? Fase keupeuet. Siap-siap, tanyoe tateurimong Imam Mahdi. Dan siap-siap, tanyoe tateurimong. Singoh ka deuh. Nyoe uroe nyoe ka mulai deuh Teungku. Nyang toh ulama hubbud dunia, nyang toh ulama su' ka mulai deuh. Geupeugah huköm galak-galak nyan. Ka mulai deuh. Banan ulama-ulama nyang beutôi geucok. Raja daripada nyang hana beutôi nyoe geukeubah lé. Nyoe keuh beutanda. Lahé Imam Mahdi, baiat Imam. Imam Mahdi ka lahé, ka rayeuk, ka, oh, ganteng that Imam Mahdi. Persis Rasulullah. Raya panyang. Hah? Dadanya luas. Rambutnya ikal. Hah? Ha. Warna agak kecoklatan. Sementara janggutnya panjang sampai ke dada, hitam pekat. Mungkin awak droen teupeue. Peugah lé Rasul. Makanya keuh ka troh. Ka troh masa Teungku. Maka siap-siap menjadi pasukan Badri Al-Aisy of Al-Mahdi. Siap-siap. Siapkan diri. Peusuci droe. Tuboh geutanyoe keuneuk pakai. Peujuang agama Allah. Fi sabilillah. Jaga iman. Jaga diri. Jaga keluarga. Kayém peudong meuratéb, udeb zikir, udeb beuet. Bak rhueng, seumeubeuet. Hanjeuet, hanjeuet pihak agama meudeh peugah. Hanjeuet keutan keudeh. Nanti ka geuék ureueng jeuet. Ka geupeutupat lé ureueng jeuet. Bèk lé tateumeunak-teumeunak. Bèk lé takheun ini itu. Bèk lé taminta-minta salah gob. Bèk lé tapeubrok gob. Sadar Teungku. Peunteng peugah aju agama tanyoe. Peunteng bebe jeuet tapeugah. Enteuk hanjeuet teutap na ureueng ék enteuk jak peutupat tanyoe. Meunan jih. Tapi bèk hana tateurimong watèe tanyoe ipeuingat. Beusadar geutanyoe bahwa tanyoe hanjeuet agama, tapi lôn teutap kupeugah haba agama. Meunan, bèk gadoh ngon Aceh. Peugah agama, agama Allah. Walaupun hanjeuet, bebe jeuet. Meunan syedara lôn. Mungkin nyan mantong jawaban daripada lôn tuan, Teungku Muhammad. Ya, alhamdulillah, terima kasih keu droe Nabi ka neubi penjelasan keu lôn dan keu kamoe nyoe. Mungkin di kamoe cok saboh manfaat kan. Meunan, meunan keu leubeh kureueng Nabi. Gajeuet nyoe na neupeugah Abi berarti tentang Imam Mahdi dan Dajjal Abi ya. Nyan keuh peue keuh sangat dekat kah tentang tanyoe meuudeb nyoe Abi atau kiban Abi? Nyan keuh peue keuh? Toe that-that kah? Toe that-that kah tu? Toe that-that kah? Toe that-that. Nyan keuh nyang peureulée lôn tanyong bak droeneuh Abi kan, lôn peureulée sebab lôn nyoe kan alumni Abi kan. Jadi lôn kureueng daripada ileumèe-ileumèe Allah nyoe, ileumèe agama, ileumèe agama Allah dan nyang ka geuwaréh lé Rasulullah kepada ulama. Jadi kureueng. Jadi nyang jeuet keusimpulan lôn Abi peue teuma nyang jeuet ulôn amalkan untuk bak detik-detik masa akhé jameun nyoe Abi, meunan dah Abi. Mungkin jeuet saboh ileumèe keu lôn dan keu rakan-rakan laén Abi. Peue teuma nyang jeuet amalan Abi. Mita gurée. Mita gurée. Mita gurée yang dapat membimbing rohani geutanyoe, mentakhalikan keburukan-keburukan nyang na bak geutanyoe, dan menaikkan marwah nafsu geutanyoe untuk iék sampoe kepada nafsu mutmainnah. Karena merekalah yang bisa berdiri di hadapan ataupun garda terdepan orang-orang yang bernafsu mutmainnah. Mereka yang bisa berdiri di garda ke depan. Meunyoe hana teungku, hana jalan. Maka inan keuh, ayo belajar terus, belajar. Cari guru. Cari guru, talkin kepada guru itu. Meutalkin bak gurée nyan. Peugleh tuboh, tobat kepada Allah. Hana jalan laén teungku, tobat. Tobat. Nyan meunyoe tapeugah geubeuh duniawi eunteuk na teungku, na peumahaman gob laén lom teuk. Ka peugah jak mita ureuëng keudeh lam glé, kon meunan jih. Beuh duniawi nyan kon beuh duniawi bak taeu tanyoe, tapi beuh dunia dari inoe, dari hati. Tidak ada selain Allah di dalam hati mereka. Itulah orang yang telah membuang dunia. Bék eunteuk tapike teungku na teungku geuék moto eunteuk ka peugah, nyan teungku donya. Oh, kon meunan teungku. Ciri-ciri ka lheueh tapeugah bunoe. Toh waréh anbiya. Toh nyang suk, toh nyang hubbud dunia. Ka lheueh tabi bunoe. Mita nyang waréh Nabi. Nyan. Nyan keuh nyan gurée nyang sebenarnya. Mereka ramai dibenci oleh khalayak umat. Kon oleh kafé mantong. Meunyoe kafé, meutat-tat yo. Kon dibenci lé kafé, yo kafé. Kafé, keu ulama nyang laén cukup yo. Kon dibenci. Yo that kafé. Hai keu jimeurumpok kafé. Nyan ban yo kafé. Nyan ulama lagée nyan bah. Tapi dibenci oleh umat. Mita, gurée nyang na dibenci lé umat. Nyang mereka punya syariat luas, tegak, kokoh, tarekat punya, hakikat jelas, dan mereka adalah orang-orang yang dapat makrifah kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang membimbing engkau sampai kepada makrifah kepada Allah. Kon makrifah kitab. Makrifah zat. Kon makrifah kitab. Cuman hék bacut tamita ureuëng nyan. Hék teungku. Karena dia tersembunyi. Kon tersembunyi berarti amon som lam guha, lam gunong, kon. Tersembunyi daripada khabar-khabar. Karena leubeh banyak tanyoe tadeungoe sesat nyan, pulan nyan, pulen nyan, bak ulama nyang kok-kok nyan ikheun sesat kepada ureuëng nyan. Nyan nan keuh bersembunyi dia. Padahai hana peuleumah droe keu ulama. Lôn hayeue that, lôn bulat, lôn hana. Hana nyang peugah nyan. Nyang teupeue nyan toh kafé teupeue. Ituri kafé. Kafé nyang beutôi-beutôi musoh nyan turi. Kafé harbi. Nyan turi. Nyan yo that jih. Yo. Assalamualaikum, Teungku Fakir. Hai, ka jeuet lé mam beuh. Ilôn kan nyoe, enteuk kutamong lom lam rum droe beuh. Ka hék kupreh neujaweueb, hana neujaweueb bunoe dalom tanyong. Beuh, enteuk lom keulai. Na, pokok bunoe tanyong. Meunyoe pat teungoh ka trok ngon. Enteuk beuh, enteuk deungoe lom. Ka meu'en nyoe deungoe lé beuh, nyoe ka lheueh, ka lheueh. Asoe lasoe, alah, hai po tu watak geutanyoe. Hai, asoe lasoe. Beuh ka jeuet lé beuh. Assalamualaikum. Woe rumoh watak aju ngon awak inoe. Nyan haleue hana dina. Ayo. Pokok baik tu. Watak. Watak geutanyoe peue. Aduh. Hai, kukilé lôn nyamban ka geutanyoe. Astagfirullahaladzim, ya Allah.